Shalom, horas madihita salutna. Andorang sota mulai pertanyaan ata, pinabua tuhita di halaman tuluan non adong dudisi responsoria PR, berarti parupuan, BA berarti bawa. Dungi kor wilayah Roma nomor onom terakhir andorang so nomor pitu andorang so marede di nomor 83. Suang-songoni diuruti sebelum nomor 8 kor parupuan. Sebelum nomor 10 kor ama Ebenezer. Jauh-jauh tu persauran. Huria hinopop ni tuhata di bagasan uduk dohot seret di roha naing paihutotta barita panaonon ni Tuhan Yesus anda orang sogatung dope ibana di hau parsilangi di pertanggangan pasionon nenggorga tu bagasan rohata hina hacit dohot hina bernit natinao ni tuhatai. Nungau parade rohaku payutiut barita na kunanon. Angkiat lapakusi pambayanan ni Tuhani di golonggong. Tapai ihut na masa andorang so terpajal Yesus di hau silangi. Tapasiding mapikiran na boy mambayan dau rohata pahut siak ni bagi na masa tu Yesus. Anggiat holong roham tuna manghokop iba mangkokopo. Marede mas hita sen buku ende nomor 76 ayat 1 dot ayat 2 di ayat 2 rap jonjong mahita.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia. Amin. Tabering ma iduk ni ha porsiau ni jalana pa ujung hoksa. Ima Yesus na manaon manoton parsilangon ni sikat ni las ni roha tohap nai hian. So dietongi hai laon. Gabe hudul di siamun ni haba bangsa ni debata. Paingot hamuma ibana na patahun-tahun paraloan sisongoni dopa ibana sian akasi perdosa asa unang mamaluja hamu unang mandate todibuna. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang asi maroham dihami halak na galeon. Di idaho dagogodo musunami. Saitalu rohami dibahen. Alani dibaheni hupangi rohami tuho. Sai pargugui jala pamonang mahami. Maralohon musui marhite-hite panonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hudul mahamu. Tapuji tuata marete bahita sen buku ende nomor 152 ayat sada. Jadi diarahon Yesus mana 12 jala di dokma nasida. Nanakok mahita tu Yerusalem. Jala tulus ma tu anak ni jolmai sasudena. Natar surat di aka padurirang. Ai pasaton ma ibana tu aka parbegu gabe cahana leahana dungi mulak mangulu ma ibana di hari patoluhon. Alaedang diatu sinasida gialtik siani. Nabuni dohatai sian rohana sida. Dang diboto nasida nahina tahun nai. Dungi di pascak akka situan ni malimi dohot akka parise ma rapot gudang. Didok nasida. Ahama bahenota. Ailan do tanda di bahen halagi molo tapasobu ibana. Porsea ma halak salu natu ibana. Gabe Roma halak rom. Mangarapas tanota dohot bangsota. Alai hehema sada sian nasida ima si kayapas. Si tua ni malim dina satauni. Didokma tu nasida. Nahurang roha dohamu. Dang dipikiri rohamuna denggado mate sahala humopop natoropi unang lau mago sandok bangsoi. Alai
setua malim ibana dina satoni umbayan na si Yesus. Nana yang mate ma Jesus sumak. Alai tahe, dada hulan lau makokop bangsoi. Alai naing papungon na aka anak ni debata. Aka namar serak dope, lau pa sadahon. Asa olat di sadarion, sadari i martup-tup ma nasida lau mamuse ibana ala didok nasida ma unang ma pestai sotu gutur natoropi. Marede mahita sian buku ede nomor 77 ayat 4. Dungi onom ari nari asa dapot pesta paskai. Sahat ma Yesus tuhuta Betania, nani inganan ni si Lazarus. Nasi nunggul di Yesus sian namate, jadi di pauli nasida madisi panganon ujuan ni di ibana. Si Marta do makubasi, si Lazarus ma sada dongan na mangan disi. Alai dada na pugos sinari honna, umbain na didok ibana songoni panakok do ibana tahe. Diusung do asi-asi ni halak, aitu ibana dipasahat puroi. Dungi nina Yesus ma, pasobu ma ibana ai di parade do i hiratu ari hata taunon hi. Itap na tarbahesa do na diulanai. Na menjoluani do ibana mamiahi pamataku songon na mananom. Songon dina mananom. Situtu do hatakon tuhamu. Manang di dia dilihat portibion, di jamitahon muse barita naulion, hatahonon na do nang na binahenai gabe baritana. Marede mahita sian buku ende nomor 70 sia ayat 7. Pamainan mi
Dungi torang ni ari nai di bege halak na torop na rotu pestai na naing Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma aka mare-mare lau manomu-nomu ibana huhut manjou-jouhon. Dungi dapot Yesus ma halau desada, ima dihuduli hombar tuna tarsurat. Unang ho ma biar ale burusion, idama, rajam donaro, marsi hudul di anak ni halode, jala halak parise, do debana sian na torop i mandok tu ibana, orai atong akka sisiam guru, ala ninnama mangalusi, hudok ma dihamu, out mauhon, nasida mau jojo ma akabatu. Gabelau ibana martup-tup dohot aka situan ni malim rapot aka panung ganei. Manang dia dalatna pashatun ibana tu nasida. Jadi sian lasni roha nasida marpadan mana sida mangaleon hepeng tu ibana di oloi si Judas mai. Jadi dilului matiki na une pasaton ibana so sian panotoan ni natoropi. Marede bahita sian buku ende nomor 86 ayat 1 ayat 2. Hilanglah badiai, odolong bukit, maralon dosai, dot panleleani, disude. Alai di ari perhobasan parjolo di pesta paskai didapoton sisian nama Yesus akanin nama tu dia ma paturian nami diho panganon paskai dipangidoroham gabi didokma lau mahamu tuhuta ai manopot sianu dok hamu ma tu ibana tonani gurui na dapot nema tikiku dihoma au sonang lau mangan paskai rap dohot sisiaku. Jadi saut ma disuruh ibana sisianna dua halak jala didokma tunasida mololau hamu tuhuta pajupang mahamu disi dohot sada halak na mangusung aik sahudun ibana ma ihuton hamu tu ibana ma dok hamu. Jadi patudu honon ma paturon nama tuhamu bilut pargijang sada na labas na tipak hinebangan disima pature hamu dihita jadi borhat ma sisianna dibongoti ma utai jadi jupang nasida matutu songon na didok nai
gabe di pature ma paskai. Asadung bot ari Roma Yesus dohot na 12. Jadi dinamangan nasida hehe ma Yesus sian namangani di tanggal ma ulosna dibuat ma basahon ditapelhon tu ibana diusehon ma aik tu sabong dungi diburi ma patni akas sisenna dihapus ma dohot basa-basana na tina polhon nai. Dungini na Jesus mamangelusi ibana, dang dia tusiho pambahenaku na tuho anggon waing. Musepe bobon mi. Dungi didok si Petrus ma tu ibana, matua tanoon dang buryommu pattu. Dungi na Jesus mamangelusi ibana, meloso buryoku ho dang partohap ho diau. Dungi nina si Simon Petrus ma. Gabe didok Yesus ma tu ibana, halak nong maridi i dang ikut be burion. Ainunga sude ibana ias, naung ias do anggo hamu, alai dang luhut hamu. Ai ditadda do si pasahat ibana, umbain na didok dang saluhut hamu ias, asadung diburi Yesus pat nasida. Dipakke mabuse ulosna, hudul maibana didok matu nasida. Ai diatu si hamu do pambahenakku tu hamu, deguar hamu do au guru dohot Tuhan. Jadi tuedo pandokmu disi, ai ido au tutu. Asa molo au Tuhan, jala guru muna, mamuri patmuna, tamama nang hamu masih burian pat. Ai sitiriwod do huleo tu hamu. Asa dibain hamu songon naung hubaini tu hamu. Na lulusi tutudo na hudokon tu hamu. Dang umbalga anak somang sian idutna, dang sumurung suruan sian na marsuru ibana, molo di boto hamu i martua hamu mangula hotsa. Tabege ma kor puji-pujian sian wilayah Roma.
Marde mahita sian buku ende nomor 87 ayat 4. Jadi dinamangani nasida nina Jesus ma. Situtudo nahudo kod tuhamu. Sada sian hamu naing pasato nau. Dungi marsak situtu ma nasida gabe dipandok bema tuibana. Datung awi Tuhan. Alainin nama mangalusi. Iai narap dot au manunutuk kontanganna tu panikau uan iro na pasotonau tongdo nian ujung ni anak ni jolmai songonat datar surati hian alai marjero halak na pasaton anak ni jolmai alai adong masada sian aka sisian nai nahudul jumono tu ibana haholongan ni Jesusi. Ima dihilap si Petrus, jadi ni nama mando ibana. Sukun ma, isena nidok nai, jadi dipajonok ma tu labung ni Yesus mando tu ibana. Tuhan, isei gabe dialusi Yesus ma, ia tu si hulian na satopi na husomoponon ima ibana. Jadi di somopon ma satopik dilian ma tu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Dungi didok Yesus ma tu ibana humatok ma ula si ulamu. Asadung di jalo si Judas na satopiki pitorlau do ibana tu balian alai borngin ma ujui. Tapi gema kor sian punguan parupuan.
Marende mahita sian buku ende nomor 177 ayat 4. Jadi dinamangani nasida, dihidat Yesus maroti, dipasu-pasu mak. Diponggoli majala diperlehon matu aka sisianna. Huhut madidok, cialo hamu, pangan hamu, dakiku doon. Ai mudar hudon, mudar perpadanani, nani usehon humopop natorok. Bain hasesani dosa, alai hudok matuhamu, nasotupa be inomokku olat nion sian parbue ni hau angguri sarodi ari sugut. Disima inomokku na ibaru rabdohon hau di harajaon ni damang. Tapuji matuata marede mahita set buku ende nomor 150 ayat 4. Jadi dungri edde hon nasida edde puji-pujiani luar manasida tu dolok jetun. Disima di dok Yesus tu nasida. Saluhut dohamu naing targasip mida au dina saburinginon. Alaini nasi Petrus mamangelusi ibana. Agia sude nasida tergasip bidaho angwau nasotupa tergasip. Alai dina Yesus mamando ibana. O Simon, Simon, nunga di pangido sibolis naing segaun nahamu songon dahanon. Alai au do manangiakon ho unang mitop haporsiami. Jadi dung murak sugut roham
pargogoi ma rohani aka ha anggim. Alai nina si Petrus mamando ibana. Tuhan, nahobas duau, mardongan ho tu hurungan, nang tu hamatiape, alai nina Yesus ma, hudok ma tuho Petrus, dang martahua manuk saburginon, sojolo tuluhali, swadohononmu naso tinadam au. Tapi gema puji-pujian Sankor ama Ebenezer.
Tapuji matuhata marete mahita sian buku ende nomor 120 ayat 1 rodi ayat 2. Martang yang mahita. Rodo hami tuadupanmu ali Tuhan di bagasan tikion, mangido pangurupion siako, laho mengajari hami Tuhan, asa tunghuingot hami panaonon natin naon mi humukop pami. Marhite to dimi mahu pangasahon ali Tuhan. Mengajari hami, patauho kami mangatusi, asahu hanguluh kami. Amin. Barita nauli dihita di bagasan tikyon, lau pasipulhon taringot tu si taunon ni Tuhan Yesus di pertanyaan fasion wenet hami masian 2 Korintus bidu 5 ayat 20 sada 2 Korintus 5 ayat 20 sada songonoma didok disi ayodu dipatu padebata humokopita gabedusa ibana naso tumaddadusa asa gabe hati gorani debata hita di bagasan ibana saulak nari mahujaha ayodo dipatu padebata humokopita gabedusa ibana naso tumaddadusa asa gabe hati gorani debata hita di bagasan ibana ido sahatna. Shalom. Pertanyaan pasion na perjulu di bagasan tikeo dihita. Laho manungguli rohatta di sitaonon ni tuhatai homokopita. Molo taingot pola sape tolu borngin tapatupa di panaonon ni Tuhani asa tung rata asa tung do tita makilalahon hina bernit ni si taonon ni Tuhatai. Alanya kamanga kainang sudi hita na hinokop ni Tuhata Yesus di hau parsilangi asa bolo idokon halak napistar holan ugamo Kristedo na pamasukon hamatian tu bagian penting di bagasan haporsiaon. Ido na taida di bagasan perningotan ni hamamati ni Tuhan Yesus.
Hama mati ni Tuhan Yesus gabe sada peristiwa nama cai balga, sada peristiwa nama no Tuhon hapor seauta. Hama mati ni Yesus na ikon si ingotota toktong di bagasan perdalanan ni ngolutta. Hinorohon holong ni rohanai. Boy hita marlas ni roha. Idu sada hata di ponggol paduahon di panedangyota di hapor syota. Ganu minggu saya hati dakodo hapor syota taringot tu debata sito palangit dohotano. Tuhan Yesus anak ni debata nagabi jolma ibana do nagabi jolma. Doho to di porbadia na saya toktong mangajari hita. Sude do hita maka porsiai bolo di dok Kristen do ibana ikut di haporsiai dui. Jala haporsiau taib babua hamatean ni Tuhan Yesus mana hamamate ni Tuhan Yesus do sadadalan dipakai debata lau para dehon hanguluan diakan nama kapursiai ibana. Ai hamatia do masalah utama di ngolu niak kajolma idu bena mangangguki kita moloro hamatian. Pitoro tadokodo parsirangan saliling-lilingna. Jadi hamatiani macai jorbut na memisah akahalak na marsiha holongan. Jadi imana songgop tu jolma alani dosa. Dosa ido mabai jolmai ikon manaon hamatian. Ainunga didok upa tinuhor ni dosa do hamatian. Aidung madabu jolma tu bagasan dosa tergade ma hosa ni jolmai bolta doko ma dosa jolma na parjolo si Adam ba nunga tergade hosana nunga tergade do hosani akapino parna tu hamatian dangadong benabui lahu manubu sisian hamatian. Dangadong benabui mergogo alani dosai. Dangadong beboi jolma lahu mangalo hamatiani. Alani do benelokon upati nuhorni dosa do hamatian. Dangadong naboi manobus nunga sude hosani jolma tergadi. Jadi bulu tadokon hirahamatiani nama penguasa mutlak. Hirahamatiani nama ujung ni sude. Jadi bolo tado marujung tu hamatian nama sude. Inama ngulunya kajolmai. Inama nguluna dosa ido laho mabai kita membawa kita tu hamatiani. Alania kamanga kainang iman na mangojar rohani debata alani holong nai lau palu ahojol mai sian hamatian. Ima mangojar rohani debata ala asini rohanai asa malua jolmai sian gomgoman ni hamatiani. Naing pasuangunna jolma tu eden na parjoloi tu inganan tu hasonangan ayat dorang somadabu jolma tu dosa sonang do si Adam do si Hawa dak kurangan sikop
Anu ngasih kopian di baik di bata. Alai alani dosai mabain susah jolmain. Jala idu ubana di dokon dipakai di bata ma hamatian ni Jesusi lau makokop hita sekali untuk selama-lamanya. Jadi di sitaonon satu hamatian nani masukan ni Tuhan Yesus hamatian imam markas besar ni simbolis disima marporang Yesus lau patudukon lau pamatehon setan manang simbolisi lau pamatehon gogo manang sorop ni hamatiani bolot aja hanakin diturpukta nahu jahami na tersurat di 2 Korintus 5 ayat 21 ai odo di patu pada bata humokop hita gabi dosa ibana na suatu madadosa asa gabi hati goran debata hita di bagasan ibana manaon hamatian ibana naso tumada dosa gabi dosa alani hita hinorhon ni pangalahotta ibana manao bura na aturan hitahian ibana tu parsilang alani pangalahotta ala nialap ni pangulaotta naso denggani. Itu benar tadokon nakin naso tumada dosa manaon alani dosa ni portibion. Si taonon ni Jesusi ima sada bentuk kekerasan sia jolma tudongan na jolma. Kekerasan sian pardosa tuhalak naso menada dosa. Kekerasan ni halak perdosa tu naso marsala gidok tu naso marpipot ninna kekerasan merite vonis hukuman mati berdasarkan suara torop gabi madabu Jesusi tu hamatian ala suara torop da cucu do masa kekerasan nasongoni di tonga-tongani hita akka mangakainang. Memang adong dohatan hita batak madok ba suara torop, suara sabungan nina, suara memujung, suara aro teh hidup namang kainang. Suara lalain. Na lalain uninna, suara memujung. Jadi rumah kita madoko nale doko suara torop sabungan ni hata pai saya tata beli mas suara torop nape salah daidu pas maita songon halak Yahudi namani bangi parsilakko ni mana parsilakko ma ninna nak somar salah parsilakko ma dang mani bangi dang mamereng dang mernida HP na toropi gudang do na di sini mernida halongangan nabi nain ni Jesusi. Tora bersenaroi marnida makilala mujizat nabi nain ni Tuhan Yesusi. Alai alanunga suara torop nama dokon parsilak koma mengambil keputusan tu suara torop membuat vonis parsilakon Jesusi. Ati behado ka mga kainang masa siyak kita na pungodo pinasongoni. Yesus naso tumada dosa manaon alani dosata. Yesus parholong na basa para sirohai ikon manaon ay tado nakin
Ati bihado pe do tita madabu fonis tu na patut so patut manaon dia ka parukilun. Masa kekerasan masalah gender. Bahkan ati satonga-tongan hita paruput pe jujur do meremehkan dengan apa rupuan, jangankan dulu yang lainnya. Nina tidak saling mendukung. Itu benar lam rarat kekerasan marhiti-hiti akabarita nasotikos manang hoax. Petor murado hita madabu fonis. Da gudang kita ramah merengi di media sosial ati. Madabu bajir di san, idokon bertobatlah. Karena memang sudah ini begini, itu kan itu doh hita ramah laho mabaitu si ima tutu. Apalagi bolo tabota dong si marsala. Hapi bolo dibai pe singo ibaribaan napa singo tok kita dui. Asa doh kita olo bertobat. Asa olo hita laho majaro amu baon ni rohain. Jadi hoax boy mabain. Jelayaro binegi tidak mau lagi sekolah anak remaja SLTP. Karena apa? Karena dibuli. Marite-hite media. Tidak berani sekolah lagi. Jala adong duda di sampai saat na bunuh diri. Alanya karena songoni. Jadi mabain gabe merasa tersingkir. Itu adalah pembunuhan karakter nih nate. Pembunuhan karakter. Ati biana dohot tita ayam binoto boto ini. Nena tu akal ungan nasingi. Alani do banarong nama dok akamang kainang na manusia menjadi serigala kepada temannya manusia. Menjadi serigala nena. Ingat tadi deh, saya mulai si kainate tu anggina si Abil na membunuh anggina alani unsur cemburu. Dia asata boto kamang kainang lam daudo jolmai sian holong molo dau sian debata lam dau ma jolmai sian debata ala ni dosa nasai payutihud manang nasai toktong tatio sasipan di bagasan dirita ima ka mga kainang nanyanggukon ni Tuhan Yesus na dihau parsilangi. Mulu mengangguk Tuhan Yesus yan hau parsilangi madokon Eloi Eloi lama sabatane madokon manganggukon patuduhon hacit nai dia kajolma molo dau siat debata unang tadi konang dianggukon Tuhan Yesus patuduhon hacit niya kajolma hacit si taonon molodung tatinggal kon Jesusi molo lam dau hita siat Tuhan molo lam soparduli hita molo holan lalap hita dia kaulot ta siganupari molo holan lalap hita di kesibukat ta siganupari dang taingo Tuhani lam dau siak kita tabain lam hacit do si taunutta. Alani do mulu tapado mo kamang kainang taja tu pasalme 22 seolah-olah saya songon na di pasobu de bata jolmai di si taunon nai ala hapor suhon natinaon na hape sasitong na di sido debata laho mangurupi di sido debata di halak na jauh-jauh tu debata di sido tarida hagogo ni debata lau paluahon sian hasosahan sian paru kiloni alani akamanga kainang tabering ma Jesus ta na bengit manaon na porsuki bengit do Jesus manaon ala dosatai saat tu na dipersilakon ido ubay na pola tabain tulu borngin lau parningutan di si taonon ni Jesusi
Ido banau tabain padudut laho para taratahon hina bernit pakilalaan ni Tuhan Yesus ala utang ni dosa tai. Ido banau hatanya demadokon tung ala ni dosaku tersilang Tuhani tung ala dosa mido ini kan aduh godak wo torong kurmuna songoni tung ala dosa kidui do tung ala dosa mido tersilang Tuhan. Ala ni do bana tapasingo asara tong rata di hita. Mulo adong di hita na leba. Mulo adong kita na neang laho marningoti laus ima persirang na hita siat Tuhani. Laus ima pada huk kita sian ibana. Laus ima pada kita sian ibana. Alani disungguli hita nunga pola mate Jesusi di hau parsilang nunga pola di tahun nah haciti di pasi palibana alani dosata alani akamanga kainang ahama balos na bainota ama balos ni ibenota nunga pola di tahun nah haciti molo diurupi dongan iba totu tahama leatehon pangurupion mai. Molo ditolong dongan iba totu kita mensyukuri mengucap terima kasih kepada orang yang menolong membantu kita terlebih-lebih di dalam kesesakan. Tersosak dohita alani dosatai. Terhapit dohita alani dosatai. Alai roh Yesus peluang kita mengurupi kita sian rate ni dosai kita ditogu dibuat rate itu ibana asa ibana pasidukon dosa tai alani do akamang kanang ahado balos nabahinutta na perjulu hidahami nabui bayanota akamanga kainang ima taulaon ma ulaon nadinggan idolo mo ni rohani Tuhan taulaon ma marhite-hite ulaon lomo ni rohani debata dalatta makamulatehon si taonon ni Jesusi naing ma dame do hutinggal ko Tuhamu taulahumma lomo ni rohan debata taulahumma marhite dame disude akka ulauta disude inganan doh disude situasi ima dalatta maka mulatehon dengan bahasa ni Jakuba natuhita alani borhat mahita marlas ni roha buan ma damai tusudi ulaumu amin martanyang mahita mauliate ma Tuhan Yesus na manungguli hami di bagasan tikyom marhite hatami roho tututu portibion lahu mangurupi hami mengajari hami mabuan tua di hami roho Tuhan Yesus tu portibion lahu manaun parukilon alani hami asa malua hami Tuhan sangka bolisop ni dosai disungguli mahami Tuhan di bagasan obason mariti-hiti pertanyaan fasion bornginon asa olo hami Tuhan laho marningo pabahinan mi olo mahami paubahon rohanami gabe halak na burju mahami nabui manada pabahenan nadinggan memilah sian akka na orang dinggani asa unang marsuara torop hami Tuhan alai marsuara nadinggan mahami natakas manada pabahenan mi atong Tuhan paborhak mahami tutongatongan yang meliak kami asa hubua kami dame dohot holong mi
di tonga-tonga ni persauran nami. Marsangak maholi Tuhan Yesus. Nang ulahan nami di musi tual mersugut di pertanyaan nami. Sai disungguh di asini rohami mahami. Unang mersidaliak kami Tuhan. Asa rohami laho makamulatehon dingkan di basami tu bagas mon. Manangihon hatam di bagasan las ni roha. Terpuji moho Tuhan Yesus itangion pangiduan nami. Amin. Tapuji matu hatta marite-hite namarede hita sian nomor 22 huhut papungu pilihan. Tapa saat mapilian na tapa unguntado panditu hatta martangyang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, kodo haroroan ni salu sileon-leon na dinggan doa nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami masyan nanilihon mitu hami pilihan nami tuhu, say jalo may gabi uap na hucus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulan harajon mo di tonga-tonga ni Huriamdo di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asa alamu tadami gudang ni sileon-leon mitu hami.
Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangidu tang yang alia manami. Alia manami na di banua gijang. Sai pinurbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tu hami. Unak kami tu diutu pangujunan, palua mahami sian pangagu, ay hodo na punah harajawan, do tahogun, rodi hasangapon salilunam. Amin. Saya didongani asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani debata ama. Doho parsauran itu di porbadia mahi tahun saluhutna. Amin. Horas Marita salutna. Di hamua manami dot inanami molo tertib acara molo bui tinggal mate unang pola dibuan alana tu marsugut dope.